Le sol est vivant. Il abrite des milliards de micro-organismes. Les plus visibles sont les vers de terre. Architectes du sol, ils creusent des galeries qui permettent à l'eau, à l'air, aux racines de respirer et se développer. Une motte, comme celle-ci, est une véritable maison qui héberge une population souterraine et invisible qu'il ne faut surtout pas déranger. La grelinette est l'outil idéal pour aérer le sol sans perturber cette vie microscopique et complexe. La grelinette porte le joli nom de son inventeur, Monsieur Grelin. Elle est munie de plusieurs dents très tranchantes qui mordent efficacement le sol. Ces deux manches permettent de faire levier. La grelinette ne demande aucune force physique. L'outil travaille tout en douceur, préservant le dos du jardinier ou de la jardinière. Je plante l'outil simplement avec le poids du corps. Ici, le sol est très dur. J'appuie sur les manches en pliant les genoux sans me baisser. Je travaille toujours à reculons pour ne pas piétiner la terre que je viens tout juste d'ameublir. Il n'est plus question de soulever, retourner, porter la terre. La grelinette soulève le sol sur une trentaine de centimètres. L'air pénètre le sol compacté. Les micro-organismes à la surface du sol ne sont pas enfouis et asphyxiés. L'outil est basculé vers l'avant et brise les mottes plus finement. Un mouvement de rotation achève d'ameublir et de préparer cette planche de potager. Il faut bien sûr enlever les racines de chien-dent, de liseron et de toutes les plantes qui risqueraient de concurrencer les cultures. Elles s'enlèvent très facilement. Une grelinette demande un certain investissement financier. Il est possible d'utiliser une simple fourche bêche de la même manière, en enfouissant l'outil et en le basculant vers l'avant. Cette méthode est très pratique aussi lorsqu'on a une toute petite surface de potager à préparer. Et bien voilà, il ne reste plus qu'à semer. Les vers de terre peuvent à nouveau reprendre le chemin de la fertilité. Le vrai travail du sol, pour eux, ne fait que commencer.